Partita la qualifica, vetture categoria B. Abbiamo col numero Mirko, numero 117 Angelini Michael. Ad assistere a questa che sarà una delle meravigliose categorie della manifestazione del mandato al loro Maro. Una competizione leale e velocissima. Siamo pronti. E vediamo chi. Posizione, Cicciarelli seconda e ci prepariamo a partire con la finale della classe B. Non abbia essere infastidito da